Mana nyenicubahiro, muvyeyi wa twese, uvyagiye ahera mu ijuru, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'ikigongwe, waratunze ubu Burundi bwacu. Turagikengurukira Mana kubera ubuntu bwawe ntangere. Wareretse Abarundi ko ari wewe kizigenza wabo. Turi mu mayira abiri, uraturemesha. Turagukengurukiye Mana nyene urukundo kuri uku kwezi uriko uraturangiriza. Uku kwezi waratweretse ubuntu bwawe, uratwereka ko ari wewe ubirema kandi ari wewe ubikomeza. None Mana nzima, turazi yuko ivyo ducamwo vyose bituma dutirimuka, ibicantege duhura bituma twese tugira imitima yijiriwe, mbere abenshi bakagira n'umutima mubi. Mana nzima, turagutakambiye utugirire ikigongwe, utugirire ikigongwe ngaho hose twabonye kumenga ntituri kumwe tukihebura. Utugirire ikigongwe kuko twagushavuje muri vyinshi, gushika naho bamwe babaza bati: "Ubwo turi kumwe n'Imana?" Twakugerageje kenshi. Tugirire ikigongwe, uhangaze irihanga ryawe, ubandanye uturongora se Mana nzima mu nzira iroresha Uburundi ku gihugu giteye imbere, ca gihugu c'amata n'ubuki watwemerera. Nuhezagirira irihanga ryawe, ugume imbere yacu, tugume mu nzira igororotse, inzira irora mu ishaka ryawe. Mana nzima, wowe nyene urazi ibikwiye kudutunga. Waraturemeye Uburundi bwiza, uduha amazi, uduha isi nziza, uduha itunga kama. None Mana nzima, turagusavye uduha ubwenge n'ubukerebutsi kugira dushobore gusikura, guhingura, kubandanya turema, tugira neza iri tunga waturemeye. Turagusavye uduha imvura. Turagusavye Mana nzima uduha imvura, imvura nziza, imvura itazi duca inkokora. Uduhe n'umuco mwiza, umuco wawe. Turagutakambiye Mana nzima, aho bukera tukaja gutera, dutere bimere, bimere vyame, hanyuma dutunge, dutanganirwe, tuninahaze izina ryawe. Turi mu ntango yo gusikura ca gihugu watwemerera. Waratubwiye uti: "Nimwamara kurya mugahaga." Biduha umwizero yuko tuzorima tukimbura, ibigega vyacu bikabogaboga. Waratubwiye ngo ibitungwa vyanyu binini binini na bito bito nivyamara kugwira, duca turumva ko turemye, ko ibyo tugiye korora vyose bizorondoka. Turaremye Mana. Waratubwiye uti: "Nimwamara kubaka amazu meza meza," duca turumva ko twemerewe kuzokubaka amazu meza meza. Ngo amafeza yanyu niyamara kugwira, turafise umwizero ko ivyo vyose bizoba kubw'ishaka ryawe. Ariko Mana, waratubwiye uti tuze tugume twibuka ko ari wewe wadukuye mu bukene, udushira mu gihugu c'amata n'ubuki. None Mana nzima, turagusavye uduhe uwo mwizero kandi uduhe kutazokwibagira, tuze twama twibuka ubuntu bwawe. Erega Mana nzima, waramaze kuduhonja ivyamwa vyo muri ico gihugu, twamaze kubibona. Nico gituma turiho turagushikanira aya mashimwe. Iri shikanwa twatanze ni shikanwa ryo gufasha bantaho nikora, abatishoboye. Mana nzima, uradutegeka yuko dukwiye kubera amaso impumyi, tukabera ibekiye abamugaye, tukabera ubwenge abakehabwenge. None Mana nzima, iri turo twazanye rize rigirira ikimazi abo bantu aho nikora, abo bahumye, abo bagendana ubumuga, abo bakehabwenge. Bandanya utwongerereza kugira turonke ivyo dutanga n'ivyo dusigarana. Mana nzima, muvyeyi wa twese, hezagirira ishengero ryaje guteramira imbere yawe. Tugira tuve ngaha tugenda mu nsago zacu, ujane natwe. Umwe umwe wese mujane asange akanyamuneza mu muryango, ndetse n'ijoro ryacu rize kugenda neza. Ejo tuze dusubire guhura turi mu kanyamuneza, turi imbere y'Imana, tuninahaza izina ryawe. Turagikengurukiye Mana ko vyabaye vyose, tukwizeye ko n'ibizoza vyose, kuko ari wewe ubirema ukabikomeza. Tukaba dusenze twihwetse ku mwana wawe Yezu Kristu umukama wacu, ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.